abuk internet o belekino viral ongoi tongmani kaisa photo screen o je photo nokjagoi tongmani o bwrwini bumung wngkha jelly ew jelly wngkha Philippines tei bo professional khoroksa DJ jockey tei jelly ni omo hal bini boyfriend Jim Ignacio khlai o wanajaknai kok hingke omo se 4 mas swkang 11 November 2024 o jelly no bini birthday o propose khlai o bono tei aboni ulo no borokni engagement rok bo wngoi pai o tei borok 8 month romoi khoroksa tei khoroksa no bo date khlai tongo tei borokni social media o Instagram account no post khlaima rok no nugui borok no boi omhai no hinnai je tei hibo hino borokni khini kwcharo belai no hamjakmung kupulung tei belai no masa tei masa no khel khlaimani rok nukjago phiaba jang social media o je nugui tongmani abo reality o hingka hingke aboni ulta se jelly ni fan rok jotono sok wngbaika jepur bo 12 February 2025 ni salo o photo rok no post khlaifru belai no wanajakbaika tamni hingke 4 months swkangse bini engagement rok wngoi paimaba aboni ulo no bini omohai hal rok nugui bini fan rok bo belai no wanajakbaika tei bo caption o sika happy valentine ang amsuk bo hamya deserve khlaiya hinui sei rekha omohai hinui sika je happy valentine day ang amsuk bo hamya deserve khlaiya je anano bwthanani naikha omohai kok rok sika belai no dukhu nangjagoi jelly ni fan rok belai no sok wngkha tamni hingke jepru jelly tei bini boyfriend sinilaya afuru jelly no bini yakong tola asugui bono propose khlaimani kaptwtwi tei omo bai no last kalo hingke bujagui tokjagoi omohai khlaijaknani nangkha jelly kaptwtwi omohai kok sawui khwnarika je jepuru bo 10 February o Jim ni logi bini car o drive khai tongpuru jelly afuru Jim bai kok banglaimani bagui Jim bono gusirikha mwkhang bo mokolo tei jaga jaga o naiui bono bukha bini bwkhanai rok sachikka tei mokolo gusirikha haikeno bono bukha tokkha belai no kirimasingcha khlaiui thui rok phaireui amsakhe bujakha je bini mokol rok joto kufung thambaikha tei bini khuksi rok bujok boto phatiui kotorma khlai thui rok bo kwbangma phai tongkha tei jelly omohai kok bo sawui khwnarika je bono amsake boi last khlai bomani yagolo kheno bono sinianu gya sumsan jaga o tlangnani naikha tei kaisa jaga o kheno bo swtui namu sungjagoi bwthago afuru kheno bo aro chirikha borok rok afuru bono chirikma nugui bini gana o thangui bo afuru se yogui mansio Instagram account puso kolab bo naikha hingke 25 January 2025 ni photo rok nukpaio bini tei bini boyfriend ni a jaga nukha belai no borok tongthok laijak selfie rok nahamani tei berailaima rok capture rok khlaijak fan ni bagui wanajaknai kok hingke omase amsakchi bo bini bihikno eba kheba bini girlfriend no hamjago hingka hingke bahaike yakti sakana asomsa omohai news rok no nukriui belai no sok wngjak fan rok kok tomani bisingtwi saimankha je jelly Jim bai relationship o tongtwtwi no kubuni chwla bai date khlai tongo hinui jepuru Jim o kok rok no khnaka aboro no jelly no omohai ke bunani bo nangkha hinui sawui khwnarika jolijagoi tei buna simiya bui akoi last khlaiui bono bwthanani bo plan tongmani tei a jorao bo chirikma jorao borok bono nugui rima bai bo afuru banchikha tei kaisa kok jelly jepuro photo no post khlai tongo afuru baksa baksa borok hingke bono support khlai kok sao tei baksa baksa borok hingke bono joliui hate riui kok sao Jim ni agibo ex girlfriend tongo tei amo bai borok 2019 ni simi date khlai phaimani tei 2024 faitui o kunu kaisa reason ni bagui borok kunui ni kwcharo break up wngnani nangkha aboni ulo no 16 August 2024 ni salo keno Jim bai jelly ni kaisa photo post khlaimani nukha Instagram account page o
Tei apus rok no nugui jelly tei Jim ni friend rok jotono uansuk paikha borok relationship o hapjak hinui. Borok khoroksa tei khoroksa no date khlai tongo hinui jotono uansuk paikha. Tei jephuru Jim ni ex girlfriend saimano o post khlaima rok no nugui bobo haino hai Facebook account page o post khlai rikha. Fame or low life people, I don't have time for this, but my lawyer has. Tei o post no kisi somoy lokino lead bo khlai rijakha. Kabia to o post samni bagi shika obodo Simon ya haifano jelly reply o bini story insta story o rikha haino hai teisa. I am silent, don't interfere in my work hinui rikha. Tei jelly bo omahaike Carla no o Jim ni ex girlfriend no bengai mahaike mommy hinui bo sei rikha. Tei omono reason je borok no omorok no tui no joli jakbai o buite karma hinui bo sao tamni hingke jelly tei bini ex girlfriend jephuru 5 bochor date khlai tongpuru jelly tei Jim relationship o hapma bai borok kunui ni kwsaro break up wngnani nangkha aboni bagui no karma is true hinui seinani nangkha boi. Jim hingke tabuk porjonto lokorokni bwskango kono fano sapai o je tamni bagi bo jelly no bunani tongnani nangkha tei amsuk kirima sinja khlai mwkhang patirinani nangkha tabuk jora bini phaising tei hingke kono fano saiman gya kho jephuru saimannai aforo norong ani video ni phaising tei joto srai ke bujiwi mannai aboni bagui norok ani video no puila like kari share kari tei comment bo khlai di sabo nainani musung borokni full story.